Ce que ma tante m'a fait a brisé toute ma famille. Je m'appelle Aline, j'ai 27 ans. Et l'histoire que je vais raconter n'est pas un mythe, ni un vieux conte que l'on murmure au village, c'est ma vie, c'est ma blessure. Et c'est le secret qui a détruit 3 générations de femmes dans ma famille. Je suis né dans un petit village au Kasaï, là où les maisons sont en terre, où les gens s'aiment sans rien, mais où les jalousies peuvent tuer plus vite qu'un serpent. Ma mère, Marie-Louise, était la femme la plus respectée du village belle, forte, travailleuse. Elle était aimée naturellement, sans effort. Et cet amour-là, certaines personnes ne le supportaient pas. Parmi elles, ma tante paternelle, Mado. Depuis que je comprends la vie, je l'ai toujours vue regarder ma mère avec des yeux pleins d'aiguilles. Elle la saluait, souriait devant elle, mais derrière son dos, elle l'arrachait en morceaux. Mado disait à qui voulait l'entendre que ma mère avait volé son frère, qu'elle avait envoûté mon père, qu'elle nous avait arrachés à leur vraie famille. Mais la vérité, c'est que Mado ne supportait pas de voir mon père heureux. À mes 14 ans, tout a basculé. Un matin, ma mère est tombée malade. Pas une maladie normale, pas une fièvre, pas une toux. Non, une maladie étrange, une maladie qui changeait son visage, qui l'épuisait, qui asséchait sa douceur, qui rongeait son sourire. Elle maigrissait, comme si la vie fuyait son corps par une fissure invisible. On a fait les hôpitaux, on a fait les prières, on a fait les traditions. Rien. La nuit, ma mère gémissait doucement pour ne pas nous réveiller. Mais moi, je ne dormais pas, je l'entendais. Je l'entendais mourir un peu plus chaque nuit. Mon père était perdu. Il n'avait plus d'argent, plus d'espoir. Il n'avait plus que la peur. Un soir, alors que tout le monde dormait, j'ai entendu des voix dans la cour. Je suis sorti discrètement. Et c'est là que j'ai vu ma tante Mado, assise avec un vieil homme du village, un praticien, que tout le monde craignait. Elle lui murmurait: « Je t'avais demandé juste qu'elle ne tombe pas enceinte, pas qu'elle meure. C'était trop. Si elle meurt, tout va se retourner contre moi. » Mon sang s'est glacé. Elle parlait de ma mère. Elle avait fait quelque chose. Le guérisseur l'a regardé longuement. Tu voulais enlever son bonheur, pas sa vie. Mais quand tu entres dans les choses du cœur, ce sont les ancêtres qui décident peu du prix. Ma tante s'est levée brusquement. Moi, je ne paie rien, qu'elle souffre, mais qu'elle vive. Je ne veux pas sa mort. Ils sont partis, sans m'avoir vu. Et moi, je tremblais comme une feuille. Le lendemain, j'ai raconté tout à mon père. Il m'a giflé. Pas parce qu'il ne me croyait pas, mais parce que la vérité lui faisait trop mal. Il n'a pas voulu entendre. Il a refusé. Il a dit que j'avais rêvé, que la jalousie du village m'avait rempli la tête. Alors je me suis tu. Un mois plus tard, ma mère est tombée dans le coma. Quand elle s'est réveillée, elle m'a prise la main. Elle a murmuré: « Aline, c'est ta tante. Elle voulait me prendre tout ce que j'avais. Protège-toi. » Puis elle a glissé sa main sur ma joue. Et elle est partie. Je n'oublierai jamais ce dernier souffle. Jamais. Aux funérailles, Mado pleurait plus fort que tout le monde. Elle se roulait au sol. Elle criait. Elle disait que ma mère était sa fille. J'ai voulu la frapper. J'ai voulu la dénoncer. J'ai voulu crier la vérité. Mais mon père a serré ma main si fort que j'ai compris. Ce n'était pas le moment. Les années ont passé. Mais le mal ne s'efface jamais. Il s'endort, il attend, et il revient. À mes 25 ans, je suis tombée amoureuse d'un homme gentil. Sérieux, j'ai cru que la vie me donnait enfin une lumière. Mais un soir, il est venu chez moi. Il tremblait. Il était pâle. Ta tante Mado, elle m'a appelé. Elle m'a dit que tu étais dangereuse comme ta mère, que votre famille portait un mauvais esprit. Elle m'a dit de me méfier de toi. J'ai senti mon cœur se déchirer comme du tissu usé. La même histoire, le même poison, la même jalousie. Il m'a quitté, sans un mot de plus. C'est ce soir-là que j'ai compris ce que ma mère voulait dire. Ce n'est pas mon bonheur qu'elle veut détruire. C'est notre sang, notre nom, notre lumière. Alors je suis allé voir Mado. Je l'ai trouvée seule, assise devant la maison. Elle m'a regardé et j'ai vu la vieillesse dans ses yeux, la fatigue, la peur. Qu'est-ce que je t'ai fait, Aline? Pourquoi tu viens? Je me suis assise en face d'elle. Tu as détruit ma mère, et maintenant tu détruis ma vie. Pourquoi? Elle a baissé les yeux. Et pour la première fois, j'ai vu des larmes. Je voulais juste rester la femme la plus aimée du village. Ta mère m'a pris cette place. Elle brillait trop. Et moi, je n'étais rien. J'ai senti une rage froide monter en moi. Mais au lieu de la frapper, je lui ai dit la phrase qui m'a libéré. Tu n'as jamais été détruite par ma mère. Tu t'es détruite toi-même. Elle n'a rien répondu. Parce que c'était vrai depuis ce jour. Je n'ai plus cherché à plaire, ni à me justifier, ni à demander justice. J'ai compris que certaines batailles se gagnent en s'éloignant, pas en criant. Aujourd'hui, je reconstruis ma vie loin d'elle. Je travaille, j'avance, je guéris. Et chaque fois que je regarde le ciel, je murmure: « Maman, je suis toujours debout. » Parce que sa lumière vit encore en moi et personne,
pas même la jalousie, ne peut l'éteindre. En Afrique, les blessures les plus dures, les plus profondes, ne viennent pas des étrangers, mais de ceux qui partagent notre sang. La jalousie familiale est un feu qui ne brûle jamais seul. Elle consume des générations entières. Mado voulait détruire la lumière de sa belle-sœur, mais c'est sa propre vie qu'elle a brûlée. Elle croyait gagner en arrachant le bonheur des autres, mais on ne grimpe jamais en poussant quelqu'un dans le vide. On tombe avec lui. La vérité est simple, ceux qui complotent contre toi ne te détestent pas. Ils détestent ce qu'ils ne peuvent pas être. N'écoute jamais les voix qui veulent te briser. Protège ta paix, protège ton âme. Parce que la jalousie ne détruit jamais sa cible, elle détruit celui qui la porte.